by the way, jangan libur tanggal Kamis. Ya, hari Kamis. Aku gak ada kegiatan sama sekali. Oh, aku akan ya itu kan bikin my squishy collection. Aku beda lagi oleh teman-teman lain. Aku slime collection. Tapi bahwa aku udah squishy. Ada slime. Oke, jangan lupa di like, comment, and subscribe. Oke, so let's start. Ini yang pertama, tip slime. Apa ini, Mbak? Ternyata aku baru ingat ada jiggly slime. Kayak jiggly slime itu kayak blueberry ya. Jadi aku gak keluarin. Tapi ada wallpaper di sticky. Kalau menurut kalian, next sama dua. Tip original slime. Habis ini juga katanya kan slime itu untuk apa sih ini ya apa namanya, tapi aku sih sebenarnya banyak itu, tapi kasihannya slime. Jadi kita gambar sih slime kita yang kotor. Emang mau? Maaf ya kalau isi slime pakai papan jalan. Ini itu stretchy. Enggak holdable. Enggak holdable. Habis itu by the way, kita yang nggak tahu liquid itu apa, itu ada apa namanya, cepet. Oke, next. Oke, next pakai ini clear slime, metallic slime yang silver. Glow asli. Aku yang silver kayak gini. Tapi aku by the way aku lebih suka yang oke, next. Guys, ini yang 5 dan ini punya aku sendiri. Stretchy, holdable, liquid, enak. Wanginya enak. Next, warnanya sama seperti liquid, holdable, no sticky, wangi. Liquid, holdable, and stretchy. Ya, hasil slime aja. Kok jangan lupa mancing. Like, comment, and share. Kakak, boom.